anhte grai kabu gara ai, hkrum lu ai shani mung dai ni rai nga ai. Hpa majaw nga yang, KBCB kaw na kashu kasha ni, dai ni anhte kanu hpung, nsit majan nawku hpung de wa nna, wa hpyi nem tawkban ai lam galaw na nga majaw, anhte wunsit majan nawku hpung ni mung grai kabu let nanhte hpe na na hku rai sai. Dai hte maren, anhte wunsit majan nawku hpung na hpung masha ni, anhte Christmas gaw grai law wa, poi jawng na wa mat ai kun n chye, dai ni rau na sha na wa n law ai. Aga ya hte manau nau ga ma hai chyat hkra ai. Htawng ga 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 ma chyat hkra dai ni manau hpe n law ai. Rai timung, gara hku mi rai timung, ya dai ni, Sara hkungga e, anhte hpung up sara Reverend Hkrang Ma Bang Mai hte rau, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Myen Gawk kaw na kashu kasha ni ndai hte rai na, buga hpung de, anhte kanu hpung de bai wa nna e, mara raw tawngban ai hte sinli wunli hkam la ai lam hpe wa galaw na nga majaw, anhte grai kabu gara ga ai, nanhte hpe mung grai kabu gara ai hte anhte tau la ga re, anhte yawng hkra na gawp dum ga. Jinghpaw Wunpawng sha ni hkrai re ai majaw gaw, ndai hte rai na, nang hkrum hkrum sha nga nang gaw n hkrat ai. Dai ni gaw grai hkrat sai lam re ai ngu na, shara hku mung kam ai hku re ai, dai ni gaw shara a prat hta mung kabu dik ai shani langai mi re ngu na, saw mu ai hku re. Dai rai yang, dai ni anhte ndai, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Myen Gawk hku na e, dai ni anhte hpe ndai hte rai na wa tawngban ai, hkoi shan lit ni mu taw nga ai, ndai lam hte seng na, anhte a kanu kawa rai nga ai, hpung sara hku na, shi hku na lit la na, gara hku tawngban ai lam hpe gara hku galaw na, ngu ai masin nanhte la sa na re ngu hpe gaw anhte kam ai. Dai hte maren, ndai hte maren anhte galaw ngut ai hpang e, anhte a tsawra hkungga ai hpaji jaw sa rai nga ai, Du Kaba James Lum Htan hku na e, anhte hpe hpaji jaw atsam mungga bai tsun na re, dai hpang gaw anhte ya, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na hpa ya hte bai mi na, sha sa e, hpa ya hte bai mahkawn rai na, rai na re ngu. Bai nan dai ya ndai gaw, nanhte gaw shaman nan sinli wunli hkam la na ga dawng nga gaw, ndai shara langai, chyum laga galoi nanhte gaw hti mu. Ndai ngai nang ai chyum laga, nanhte a state ntsa kaw wa na, hti mu, ndai hpe, galoi mung hti mu, shaloi, galoi mung shaman de jaw rai na, ndai gaw, nanhte hpe jaw na matu, dai ahku dan e hkra nang na ma, chyum laga rai sai. Ngai kawa a hkri dun hkri na ngu ai chyum laga nanhte na sai. Dai majaw gaw, dai gaw ya hkring lagi ya hkring na jaw rai sai. Dai hte maren gaw, anhte nu wa hpung sara Hkrang Ma Bang Mai hku na e, dai ni anhte ndai de wa na mara raw ai lam hpe shi tsun na, gara hku na tawngban na ngu lam hpe shi wa na re, dai gaw anhte akyu hpyi ya na re. Shakawn Kungdawn laika daw 51 daw kaji 5 hta, yu mu, shut hpyit ai hta ngai shalat wa nna, nu a hkridung e mi yubak kam nga nngai. Ya, dai ni gaw, Karai Kasang a chyeju hte ndai zawn rai nna, Karai Kasang a tsawra ai kanu rai nga ai, kanu nawku hpung rai nga ai, ndai Wunzuk Majan nawku hpung, hpung sara kaba hte hpung madi kanu kawa ni, hpung masha ji nban ni, ya na zawn anhte hpe e hkap tau la ai, anhte hpe hkap malum la ai hpe grai chyeju dum ai. Ya ndai zawn rai nna, byin wa tai wa lu na matu, nhtoi 29 ya, shada man 11, 2015 ya, nhtoi hta e galaw ai, KBC mi nawku hpung a chyeju shakawn, chyeju dum wai aten hta e, anhte a tsawra hkungga ai sara kaba Rev. Yang Lat Awng kaw nna, nanhte kanu nawku hpung rai nga ai, Wunzup raw jan nawku hpung de wa nna, shaman wunli wa hkam la mu, nga nna anhte hpe mungga yu ai, matsun maroi ai hpe anhte hkam la ai. Ndai zawn hkam la ai ten hta, anhte myit hta e, lai sai ten hta, anhte gaw n dum shani e, kumlu kumlang e, anhte Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, dai hku rai nna, n dum shani kumlu kumlang e, nanhte hkrung nga ai. Kashu kasha ni hpe dai tsawra myit kaba i anhte hpe dai chyinghka hpaw dat ya shaloi gaw, anhte grai chyeju dum ga ai. Ndang chye tsun ai chyeju dum ai myit masin anhte hta lu la ga ai. Dai re ai majaw, dai ni gaw anhte ndai zawn e nna, Jinghpaw ahtung ahkying hta tsaw dik htum ai htung hking lam rai nga ai, ndai Shanlin htingga hte nanhte kanu kawa ni kaw na, anhte hpyi nem mayu ai lam, anhte tawngban mayu ai lam ni hpe tsun dan na, nanhte kanu kawa ni a n-gup n-gau kaw nna, dai ni gaw, chyeju shaman lu na matu, shaman dat ai ga hpe mung anhte ra ga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte dai ni, Shanlin htingga hte nanhte kanu kawa ni hpang de, ndai zawn rai nna, anhte shang wa ai hte, nanhte kanu kawa ni hpung up sara kaba hkap tau la ai, hpung a hpungtau ni, hpung kawmati kanu kawa ni, hpung a myit su salang kanu kawa ni, anhte hpe hkap tau la ai hpe grai chyeju dum ai. Rai yang, anhte dai ni gaw mara raw nna i, nanhte kanu kawa ni gaw hpyi nem tawngban mayu ai lam amyu manga nga ga ai, i, ndai gaw e, anhte laika hta e tam madun da ai ndai hpe e, i, hti mayu ga ai. Ndai hti ngut ai hpang e, tsawra hkungga kanu kawa ni, i, hku nna anhte kashu kasha ni a, i, nanhte hpe e hpyi nem tawngban ai, nanhte a lagaw nhpang de i, anhte gaw, nanhte asak lagaw hpe e, Madu a kasi kamang rai nga ai hte maren i, lagaw kashin ai mu bungli hpe mung anhte galaw mu ga ai, i. Ndai lagaw kashin ngut ai hpang e, anhte hpe e, wunli shaman dat ya na, i, wunli hpyi ai ga mung, anhte gun sa nga ai, i, ndai hpe mung, nanhte kaw na, nanhte kanu kawa ni kaw na, shaman wunli hte anhte hpe sharung shakau dat mi, ngu nna, i, nanhte kanu kawa ni hpe tsun wu ai. Rai jang gaw, i, anhte kashu kasha ni hku nna, dai ni nanhte kanu kawa ni a man hta e, i, hpyi nem tawngban mayu ai lam, mara raw ya tawngban mayu ai lam, hpyi nem mayu lam langai, Karai Kasang a kashu kasha ni rai ga ai timung, rai ga tim, Karai Kasang hpe n-gup ahpa hte, myit masin hte, hkumhkrang hte shut ai mara hpe, hpyi nem tawngban ga ai. Lahkawng hku na gaw, nawku hpung ngu na hpaw hpang wa ai shaloi, Wunzup raw jan nawku hpung a Karai Kasang a namman ja hkap hpung up, hpung sara, hpung sara ma ni hpe n-gup aga hte myit masin hte hkumhkrang hte shut ai mara ni hpe mung, anhte hpyi nem i tawngban mara raw na matu hpyi nem ga ai. Masum hta, hpung tau, hpung salang, hpung hpe up hkang nga ai kawmati kanu kawa, hpung masha, ji nban ni hpe shut ai mara hpe mung, raw dat ya na, hpyi nem ga ai. Mali hta, kumlu kumlang hte hkre ai myit masin hte nawku hpung hpe woi hpaw sa wa ai. Anhte hpe na shaman wunli ga n tsun ai sha, anhte a myit, anhte a ra ai hku na i, anhte nawku hpung hpaw sa wa ai, amu magam bungli a marang e anhte mara hpe raw ya na, i, ndai gaw hpyi nem ga ai. Manga hku na gaw, mara raw ya na, mai kaja timung, mara hpe masin da nna mara hpe gyit hkam da ai hte, mara n rawng ya mayu ai myit masin e, anhte hta e nga ga ai. Ndai zawn re ni hpe, anhte kanu kawa myi man hta, dai ni, anhte n-gup aga hku hpyi nem tawngban ai sha n-ga, nanhte a lagaw ni hpe anhte kashin ya mayu ga ai. Ya ndai hte, ndai ten hta e, anhte kashu kasha ni kaw na nanhte kanu kawa ni hpe lagaw kashin ya na matu, chyeju hte shara la ya mi. Anhte a kashu kasha ni mung, sara, sarama kaba ni, magam gun ni hpe anhte lagaw kashin ya na matu, hkyen lajang nna anhte sa wa rai ga. Akyu kaba Salang Sadau, Sarama Rinji, Ntau Nyau Htu Lung, Sara Gawng Seng, Sara Hkali, Ya, Sara Gawng Seng gaw. Anhte kashu kasha ni hpe dai zawn rai nna, Karai Kasang a man hta chyeju sali wunli hkam la ging ai kashu kasha ni tai na matu, anhte hpyi nem tawngban ai lam hpe lagaw kashin ya lam hpe hkam la ya ai hpung sara kaba hte e, magam gun ni, hpung a kamram gingdik htum ai kanu kawa ji nba ni hpe grai chyeju dum ai, ngu nna tsun mayu hku re. Anhte ma ni hku nna, Karai Kasang a man hta nanhte kanu kawa ni kaw na wunli kyu hpyi shaman hkam la mayu ai lam hpe mung, ya matut nna, nanhte kanu kawa ni hpe tang shana tang madun mayu ai. Langai hta, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBCB nawku hpung ngu ai mying hte Karai Kasang shagrin ai, shaman ai chyeju hte galu kaba wa ai nawku hpung tai wa u ga, shaman kyu hpyi ya mi. Lahkawng gaw, yu sha ni hpe pawn ba lu ai, yu sha ni hpe zunlum magum lu ai, sasana galaw ai nawku hpung tai wa lu na, shaman kyu hpyi ya mi. Masum hku na gaw, hpung masha ni hkam kaja asak galu ai, Karai a shaman chyeju galaw ai amu magam bungli hta mung, shaman chyeju, hpaji tam ai ni mung, shaman chyeju lu nna, kyu hpyi shaman, shaman chyeju lu na mung, kyu hpyi shaman ya mi. Mali hku na gaw, nang shoi nang sha nga, daw wa hka wa, numdaw numdan, Satan a hkumle hkumlau ai amu hpe dang lu na makam masham mi, jaw u ga, Karai Kasang kaw shaman kyu hpyi ya mi. Manga hta, Htai mungdan, Myen mungdan hte mungkan sara shagu kaw nga ai, kamsham ai Wunpawng myu sha ni a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga, shaman kyu hpyi ya mi law, ngu nna, anhte hpung masha ni yawng a malai, ngai sagu rem wa, Reverend Hkang Ma Gram Mai kaw nna, nanhte tsawra hkungga ai kanu nawku hpung rai nga ai, ndai Wunzup Raw Jan nawku hpung kaw na, hpung sara kaba kaw na, hpung masha ji wan, hpung a kam ning ai, hpung woi hpung tau, hpung salang, kanu kawa ni a man hta, ndai wunli ga hpyi let, dai ni dai zawn e na, Karai Kasang a man hta, anhte mara raw hpyi ai lam, shaman hpyi ai lam hpe ndai ram mi, tsun dan let, hpungdim dat nngai law, chyeju grai wa sai. Grai chyeju kaba sai hku re, dai na de ndai zawn rai nna, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung rai nkau hku na e, mara raw tawngban ai, kyu hpyi ai, shaman kyu hpyi ai lam hpe e langai hte wa hkam la majaw, nanhte hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni anhte ndai kaw e anhte lagaw kashin hkam ai hpung up sara, hpungtau, hpung salang, hpung sara ni yawng gaw, ndai anhte Wunzup Rajan nawku hpung a malai rai sai. Dai majaw anhte Wunzup Rajan nawku hpung kaw na nga hpung sha ni yawng a malai anhte gaw lagaw kashin hkam sai majaw, nanhte a mara Karai Kasang galaw ya sai, ngu na tsun mayu hku re. Dai majaw gaw, anhte shada da e, ya ndai kyu hkre n hpyi shi yang, anhte shada da, ndai ne, ta madun na shaning e, langai hte langai anhte hpung sha, langai hte langai anhte lata madun dat shakram ga, shakram ga, shakram ga. Love you. Thank you. Ai, na de anhte masha de myit n law ai. Na de yen gaw, shakram ni gaw na de sa ai. Na de masha de. Dai, na anhte, nang ni bai, n-gun la ai du rai na ai. Ya anhte, ya ndai gaw shaman ga kyu hkre n hpyi shi yang, anhte tsawra hkungga ai du kaba hku na e, nanhte hpe shaman ga tsun ai, anhte hpang hpung sara hku na shaman ai chyu hpyi ai lam hpe galaw na re, dai majaw, ya ten hta e, anhte tsawra hkungga ai du kaba hku na, ya ndai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC ni hpe n-gun jaw ga, shaman ga tsun ai. Dai ni na nhtoi gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a matu wenyi hte seng nna, manu mana lak lai ai nhtoi rai. Masha langai mi, hpung langai mi, mungdan langai mi rawt jat wa ai, ngu ai gaw, tinang shut mat wa ai, hkam la nna e, gram la ai, dai a majaw, anhte mungkan gaw n lung prat kaw na, dai ni na prat du hkra, gara hku awng dang wa ai, gara hku rawt jat wa ai, ngu ai, anhte yawng chye nga chyalu re. Rai timung, anhte shinggyim masha ni wa, ngai tinang hkum hpe tinang dum nga, tinang a hkum hpe ngai shut ai, ngu nna hkam la na atsam rai n nga daram re. Dai hte maren, kai, ngai tsa ya ai. E, ngai chye dam nga ai, rai yang, masha langai mi nang tsa ya rai ndai, hkam ai atsam rai n nga ai. Ngai shara kaw lagu ai, nang gaw lagut rai ndai, nga yang, hkam lu ai atsam n nga ai. E, dai zawn re hpe hkam la nna, gram la ai rai yang, rawt jat, rau nna ndai wenyi lam yan hte seng nna gaw, anhte shut sai ngu hkam la na myit, dai kaji majaw re ni gaw, hkam la lu ai atsam n nga ai rai yang, wenyi hte seng ai shut hpyi mat wa ai lam hkam la lu ai atsam n loi ga ai. Rai yang, dai ni nang KBCP nawku hpung masha ni, hpung sara ni, nanhte komiti hpung yawng gaw ahkum ara rai nna, ndai zawn rai shu shaga ai law, ngai gaw hkum hpe, hkum shu hpe ngai gaw jinghku ni, kanau kana ni, nye kashu kasha ni hku nna yu ai re majaw, tsawra myit hpring taw nga ai re majaw, kadai shut ai gaw n mu ai. Nanhte kashu kasha lung ai ni chye na re. Masha ni na a kasha hpe manu mana shut nga ndai, na a myi hte yu yang gaw, gara n mu ai, na a kasha. Kaning re ai nau, kadap na me kataw mat wa timung, e jaw nga ai, e hku she mu ai. Dai gaw, masha langai a taba hkam la na re. Rai timung, dai ni na nhtoi hta e, anhte Wunpawng myu sha ni hta manu mana lak lai ai, dam lada ai myit, tsawra ai myit gade dam lada ai, ngu ai hpe hkam la ai a npawt nhpang gaw, tinang shut mat wa ai hpe hkam la ai lam rai nga ai. Rai yang e, ngai myit tsun sai, nye hkum hpa baw shut ai gaw ngai n chye ai. Dai hte maren, anhte a tsawra ai kashu kasha ni hpa baw galaw shut ma ai kun, ngai n chye ai. Rai timung, nanhte tsun mat wa ai shaloi she, aw, ngai n mungdan ai, dai re, ndai gaw mungdan e mai kaja taw ai, ndai sakse hpe nanhte madun mat wa sai. Ndai gaw, nanhte hte ram mi dam lada nna, galaw mat wa ai. Dai gaw, anhte ndai bai hkawk hkawk nga ai, KBCB a man e sha, anhte Wunzup Mukut ni a man e sha, ngut ai, dai hku rai gaw, anhte a matu grai sum ai, grai sum ai. Ndai mai kaja ai kasi gaw, prat janan, ndai mungkan kaw nga nga u ga, anhte a amyu kaw sha n re, maigan masha ni a kaw mung kasi la ging ai rai wa u ga. Dai shaloi she ndai wenyi lam yan hta dam lada nna e, Karai Kasang a mungdan maden zinghka wa na matu, galaw hpang ai, nanhte KBCB rai u ga. Dai majaw, ngai, ndai, nanhte a kaji kawoi langai hku na tsun dat mayu ai gaw, ndai kaw sha, ndai, hpa baw e ginchyum dat ai gaw, ndai kaw sha, nanhte yu lagaw kashin ya, sara kaba kaw nna myu manga shut mat wa ai, ngai langai mung n matse mayaw, yan shi tsun nga. Bai myit ai mi she, ndai gaw, hkum maw naw galaw ra na re, sara ndai nambat langai, lahkawng, masum, mali, manga, hpa baw hpe tsun ai kun, bai myit, pa majaw nga yang, tinang a kashu kasha ni hpe tsawra ai myit hte mu, tsawra ai myit hte yu jang e, shanhte kaw mara hpa baw nga ai n chye ai, rai timung, anhte a sara kaba, asan sha lam madun ya nga ai. Ndai, anhte gara hku anhte kaw nna, kanu kawa church hku nna, gara hku myit ai, gara hku kabu gara hkap tau ai lam ngu ai gaw, anhte a kanu kawa rai nga ai, anhte a tsawra hkungga ai, kamhpa ai, sara kaba kaw na tsun sai, dai majaw dai lam gaw kaga mi ngai n tsun na sai. Ngai tsun mayu ai langai, kaja nan, nanhte kashu kasha matut na sa wa ai gaw, mungkan e mying hkum hkawng ai rai u ga, ndai lam dai ni na lamang hte seng nna, rai yang, nang e bai baw ai sha kun, mungkan gaw anhte amyu ni gaw bra mat wa ma ai. bra wa ai kaw, nanhte hpe tsun dan na. Ndai tai ni ngu ai gaw, ginjaw kaw nga ai loi mi lama ma, ndai ga baw e sumprat bang dat ai shaloi, mungkan ning chyam mat wa nga ai. Hpa majaw ngai nanhte hpe tsun dan ai, masha ni tsun ai kaw na na la ai kun, myit la nna nanhte tsun ai kun, ngai gaw ne rin a na zing ai shaning kaw nna, padi htana chyu kaw nga nna, shi gara hku gara, kaning re ma kaji ni kaw sumprat sha mat wa ai. Bai kaw KBC a rung kaw gara hku sha mat wa ai. Ngai tsun sai, gade nna yang, ndai Myitkyina kaw nna hpung up sara ni, Manmaw kaw nna hpung up sara ni, ndai Insein kaw e Divinity jawng yu ai shaloi, shanhte sa wa. Dai Divinity jawng kaw e, nambat langai lu ai wa, shi gaw mungga hkawn na, hkang lu ai. Ya nanhte chye na ma ai, dai shaning e nambat langai lu ai gaw, sara ma hkawng tse ya asak naw, hkrung nga ai, Myitkyina kaw. Dai gaw sa madat ai shaloi, ngai kalang ta tsun sai, sara kaba ni dai, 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 dai. Ya myen ni ndai laman e, ndai sumprat sha wa na ra ai. Dai shaloi nanhte tau nna chye tawn mu, ngu nna, shata wa ngai tsun wa sai. Dai wa gaw tsun ai gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw ai machye machyang hpe n lang ai sha, ahpa a hta dai zawn, gade nna yang, Myitkyina kaw kayat poi du sai, nawku jawng kaw. Dai hte maren, nanhte myit ai i, ndai pakawn mara mali malap mali, gara hku rai yang, gara hku sha ma. Ya, anhte Wunpawng myu sha ni, mungkan kaw e chyam bra mat wa, dai chyam bra ai kaw, ya anhte kaw wa byin ai gaw, ya she, gade shi ning, gade shi ning hkan ai, hpa baw byin wa sai. Japan gaw hpa baw byin ai nanhte chye ai, ngai gaw wora wa kaw mung tu, nang shanhte shai hkat taw nga, ngai shara shagu hkan madat. Dai ning shanhte a lam, ngai galoi mung n shadang, dai zawn rai la, ndai myit dam la na, dam lada na matu she tsun ai, maga mi de sha dam lada ai hte n ngut ai, lahkawng maga de dam lada ra ai. Dai ni, nanhte myit dam lada lam, nanhte shawng, anhte hpe madun ai, n rai i? Nanhte dam lada ai shaloi, anhte gyip yang gyip nga ai, dai ni pyi gaw myit dam lada ai gaw, anhte sara kaba kaw na, kalang la on the spot, hkap la ai, myit la ai, gai rai jang, ya, ndai ja chyum mungga gaw tsun nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe mara raw ya ai zawn, anhte mungkan masha ni shada mara raw ya nga mu, nga tsun tawn ai. Rai yang, marai gade kun dai lam hpe madat nna, ndai mara, wora hkam la ai, yin la ai, mara raw ya ai, gade gaw shi dai n nga yang, dai ni mungkan gaw marung marang byin taw nga ai. Dai rai yang, kaga ni wora law law n tsun na sai, ahkyak hkum gaw, ngai aja awa, nanhte yawng hpe tam mayu ai. Ndai lam gaw, ndai hte sha ngut man ai gaw, n byin shangun ga. Anhte KBC ndai, wora ginjaw kaw atsawm tam madun. Ya anhte mungkan kaw ndai zawn e tam madun, ndai byin mat wa ai, ndai lam gaw loi ai bungli n re. Dai re ai majaw, ndai hpe gaw ahkyak dik ai sakse langai mi, mungkan kaw chyam bra nga ai anhte a amyu sha ni hpe e, ndai gaw yawng hpe shadan shalawng ya marit. Dai rai yang she, anhte Wunpawng myu sha ni hta e, Karai Kasang wenyi lam yan hta hkan nna, Karai Kasang a mungdan made zinghka wa lu na re, ngu nna, anhte lahkawng magat e, akroi anoi, ndai hpa baw i sakse sakban hku nna, ndai kasi hku nna, mungkan e chyam ra nga u ga. Dai shaloi she gara kaw i, ga li ga law byin wa ai shaloi, dai hpe, ndai KBC dai ni gaw nu na, mungkan e kadai n law dai gaw sai, anhte ndai hpe mai kaja kasi la ga, ngu ai byin pru wa hkra, anhte chyawm shakut ga, ngu mayu ai. Gara de, lahkawng maga de, kaw KBC, ndai kajaw de, laika kaw tam, ndai daram kaja ai kasi hpe, anhte a kasi rai nna, kasi mat wa ai hte gaw, anhte a sum dik ai lam rai na re, ngu nna, anhte yawng a lit, langai hpra a lit, la ga, ngu nna ngai hku nna, kaja awa tam madun ni ai re, chyeju kaba sai. Rai chyeju kaba sai hku re, dai ni na anhte Jinghpaw Wunpawng Hpung KBC hku na ai, ban kau hku na ai, tawngban ai lam ni hpe mung, dai ni tawngban ai lam, dap hpung ni mung anhte lu sai hte maren, anhte mung, overseas kaw lawm ai re ai majaw, KBC ginjaw de mung, tang madun na re, malai hta anhte mung dap hpung hte mung anhte tang madun na re, anhte lam hpe mung lit la na, anhte a mung du hkam seng hku na, tang madun wa na re, KBC de, dai ni wa na wa anhte pyaw saga ai, rum saga ai, ngu ai lam hpe e, KBC de mung anhte shana ai hte anhte galaw na re, ngu tsun dan mayu hku re. Dai majaw ya, du kaba tsun ai hte maren, ndai hpe sha n gun dat yang, ndai lam hpe, htaw America de mung, gara de mung, anhte madun yang, oh, gara ni, hpaw she shawng byin ai ni gaw, hkoi pyaw mat nga, nga gaw, kadai gaw myit rawng ra ta nga yang, hpung up sara ni hta myit kaja rawng ra. Hpung up sara ni hta myit kaja rawng jang, hpung up sara gaw, oh, nanhte e, ngai e ga n nga, nga sai gaw na wa sai, na hpung nga nga. Dai majaw, ndai ni na htup wa na matu gaw, hpung up sara ni hta grai akyat ai. Ya, anhte ya ndai, Bangkok kaw nga ai ni, a hkye mat ai, a hpung up sara, hpa nanhte n tsam ai, mara n mu nga ai. Nanhte hpe mara n mu ai, ngai hpa rai ta? Mara n mu ai jang, htaw Yesu Hkristu hpe bye ai, htawk ai, hti wa nna, mara raw ya lu ai, nga jang, dai ni gaw mara n mu jaw. Dai hte, ya nanhte, ngai hpe gade, mung matsut jaw, hte mung ngai mung matsut jaw, jang, ngai shadu rai. Nanhte matsa ga ni gaw, nye shaman da byin jaw. Dai nhtawm e na, ngai re re majaw, shawng nang tsun ai. Ngai gaw, ya, ngai magam san ni hkra li ni nhtawm e, nang shakram kaw na, hpung hkra byin wa ban re. Upade ya shi shaning la na, galaw na, retire wa na, hpung up sara byin wa re majaw, dai hpung up sara rai nna she, church council, hpung ta mung hkun nga na nga sai. Dan e experience nga re majaw gaw, ngai hpung up sara, anhte buga hkan tai ai hpawm sa, mu wa n tai ai hpawm shatan hkan hpung ya le law di. Na jin na nga wa re ai majaw gaw, ngai hpung up sara byin hte gaw, mi hpung sha ni ngai hpe matsa na re ai, ngai tau kau na woi ta, chye na majaw, chye na. Tau hkrau na chye na, ngai, dai ni kaw na hpung up sara byin sa na re, nga hte, dai ni kaw na matsa hku sa na, ja. Wun sa prat dan na hpung hpung nan yu hte, matsa kachyaw shara re, ngai n kam tsun na re, ngai hpe matsa wa nga. Dai hkre n rai nga, dai n zawn rai nga. Dai majaw, hpa gaw ahkyak mi ta nga ya, n rum hkaw hpang jaw da nga ya, hpung up sara ni shada da hte, hpa byin ai da, lahpa shadawn hkrat ai na hte, n pye ye hkraw rai nga. Kadai ma n kam shawng ai, ngai gaw, shi yawng a law du kaba naw, kaning rai nanhte, htaw, ga gaw hpa rai ta? Sa chyawm dam kau sai. Ri ai? Re ai, maning rai yang, maning na nanhte aten hta ahtau madu kaba nga re, ngai ma brang lu na madu kaba nga. Hpa ga gaw, she anhte mara rup ya myit yaw yu, anhte majaw nanhte rup. Ngai gaw, dai ni nanhte sa taw ma naw, mi mi kaw na mi raw da ya, na wa ni na wa da, hpang hkrat. Tsun yu gaw, dai ni anhte shada da ndai na, bra a yan na, hpa mi hpa mi hpa proi. Anhte ngai hpe tsun taw na, hpa akyu hkam na, ya tsun hkrat ga. Hpa akyu lu na ne. Hpung up sara ma shada la, hpung up wa la, akyu lu na ya. Ndai lu na. Ngai jaw nanhte mara mu da, u, Karai Kasang mara wa da. Mu ya wa e, dai ngai nanhte matu hkrit ya taw ai. Rai nga wa hkrit ya taw. Dai zawn re na, anhte shada da, hpang de ndai lam zawn n rai nga. Ndai lam, ndai lam, dai ni nanhte ndai lam hte e, galoi mung a galaw nga mu. Shaloi jang galoi ma, bra na lam rai nga, nga na re, ngu tsun mu re, dai majaw gaw, ya ndai, anhte kyu hpyi ngut ai hpang, ndai ni gaw gara hku di na, tau ai n chye malu, na hpa di, rawng ai. Ya, ndai ni kyu hpyi ngut jang, ndai ni gaw gara hku di na. Anhte sha sai hku di, anhte jaw sai hku di. Aw, ndai kyu hpyi ngut ai hpang, hpung tau ni hta na lu sai. Rai na, kyu hpyi ngut ai hte rau, nanhte hpe shaman ga ni du kaba matsun sai, ngai nang gaw chyeju shaman ai, shaman ai kumhpa langai mi chye dat ai. Dai gaw, hpung up sara ya hpung ai kaba hpe, ndai gaw nanhte tingnyang gaw tawn na, nanhte a KBC nang gaw agrin nga dingsa, ndai chyum laika galoi mung re, hti nga mu, ngu tsaw mu re, ga chyip ga. Asak ni chyeju majaw Karai Kasang anhte wa e, na a mying ningsang chye pra nga ai ga, Wa Karai Kasang e, dai na de chyawm gaw, wunli nhtoi kaja, nang Madu Karai Kasang, hpan da nhtoi hta e, ya ndai Jinghpaw Wunpawng Hkawn Lup Hpung bang kau hku na e, lai wa sai jan da anhte Wunzup Lajan nawku hpung, kanu kawa hpung kaw nna e, shanhte pru mat wa ai a mara ni hpe bai wa tawngban na ma re. Ndai zawn re na mara tawngban ai lam, lagaw kashin ai lam, nang Madu Karai Kasang a man e, sakse sakam de sa galaw ai hpe e, nang wa mu ya chye ya nna, dai ni ndai aten kaw na, ndai shut hpyit mat wa ai hpung masha kaji kaba mahkra, hpung up sara hpung na hkawt, shut hpyit ai yubak mara hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte tsawra myit hte, raw dat nyeng seng shawai shatsai kau ya mi, hpyi ga ai law, tawngban ga ai law. Wa Karai Kasang e, nang Madu Karai Kasang gaw, mara dat ya lu ai Madu hpe, tinang a mara hpe chye nna, gaja wa sha hpyi nem tawngban ai wa hpe mara dat ya na, nga na mungga nga ai hte maren, dai ni ndai shi shadang sha ni a mara hpe mara dat ya sa tawngban ai law. Wa Karai Kasang e, ya nawku hpung ngu ai, ndai KBCT ngu ai nawku hpung ngu ai amying hte Karai Kasang shagrin shaman chyeju hte galu kaba wa ai nawku tai wa u ga, shaman chyeju jaw u. Amyu sha ni a pawn ba lu ai, amyu sha ni hpe zunlum makum lu ai, sasana galaw lu ai nawku hpung tai wa na matu shaman akyu hpyi nga ga ai gaw, hpung masha ni hkam ja asak hkrung galu kaba Karai Kasang a shaman chyeju, galaw ai amu gam hta mung shaman chyeju, hpaji tam ai hta mung shaman chyeju lu la u ga, akyu hpyi shaman ya ai law. Nang shai nang sha nga daw wa daw hka, nung daw hkum dan, hkra nba kaya kahpa, re baw Satan a agung nau ai amu lam shagu hpe dang kau lu na, myit masin kamsham ai myit mung, ya ndai hpung masha myit masa jaw ya hte chyu hpyi ai law. Htai mungdan, Myen mungdan hte mungkan shara shagu kaw nga nga ai kamsham ai Wunpawng amyu sha ni a ntsa e, Karai Kasang shaman chyeju jaw na matu mung, dai na de anhte akyu ara hpyi ai hku de, Wa Karai Kasang e, nang Madu Karai Kasang gaw, chye nga ai. Dai ni dai na de ndai KBCB hku na wa ai, hpung hpra hte hpung masha ni yawng a ntsa, shanhte asak hkrung lam a ntsa mung, nang Madu Karai Kasang a chyeju, nang Madu Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju, jasan seng ya ai chyeju, shamu shamawt lu ai chyeju, kabu gara lu ai chyeju gaw, ya kaw na htani htana hpe dingsa n nga nga u ga, ngu nna, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu gara hpyi ga ai, shaman ga ai, Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte lakau du nga. Ya ndai gaw, ndai sakse, sakgan, ya ndai anhte, hpungtau ni ya ndai magun de hpe, la na, hpra na, anhte gana de yawng, jawm jaw jawm sha na hku rai sai. Dai majaw ndai magun de hpe, hpungtau ni rit la na, la wa yang myit, gai, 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 anhte hpung hpung na, yawng she la re na, Gai, gai, gai. So, ora, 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 ora. Gai, gai, gai. Hpang de, lawa, lawa, lawa. Gai. Gai, ya gaw, anhte ndai magun lit, bang ra, bang ra, mung hkra wa jaw yang, bang na hkra ra. Dai majaw gaw, dai ni, nanhte KBCB hpung hpe kadu kaba shangun ai mung sa ai. Shaman chyeju jaw ai mung rai na. Ndai mungga gaw nanhte nhtoi rin na mu. Ndai mungga gaw nanhte nhpang sha man na mu. Ndai mungga gaw nanhte myit mada shara rin na mu. Ndai mungga gaw nanhte a asak hkrung lam hpe hkang ai rai na re, ngu nna ndai shaman chyeju kumhpa hpe tsawra hkungga ai, anhte a hpung hpra, hpra rawng ai a kata gaw, ntsa ntsa hku na jaw ai hte rau. Atsam a jaw na, hpung de jaw na. Lam na jaw na. Okay, God bless you. Ya, ndai hpang gaw anhte ndai KBC ni kaw na choir mahkawn kade hte gaw, anhte tingnyang gaw da lu ai. Ndai hta wa hpung ga da lu ai.